wa kire gose bwerire buyana inde anonsia sotegerete na kondigereria ime ya AGR Live me ya abagusi Global Radio ase lituke liga lia lero lituko lia ikomi na gatatu ase omotinyo yo ogatatu nigo togendete kwegera ase lesoni ye kwote echume kubwa mone lesoni ye ikomi igo togendere ukwanira lingana liko kwanira nga a daily decision yani nchirinde okonacha ogochora kwao wa kira lituko na ekeronkoligereria na mange tu abere to kwegera silitukelika lia gatatu nigo ndakwira so bwango na so wenge kema asilingana lia tukulia lero ligo kwanelanga stewardship and instant gratification eliona litwale kwegera asilitukelika lia lero na aso wenge ngokwira sigetabu kia omuchakano emeronge bere daisano ekebungo kia emeronge tatu nabine ase esau ago kwanelanga igoro yokweworu kwaye and Jacob gave Esau bread and a stew of lentils. Then he ate and drank, arose and went his way. Then thus Esau despised his birthright. Omwanchani Esau nigo achandegete kigma asoko bwatia na gokora aya enkoro ya aye ekomogokia kubwa mono ekero achikunyongerera akaigwo umusori umusinto mwabo ogotioka agatebanga igontegete kuri lentils immediately ainaro anyarte ko bakago korekana na kubwa mono nonyege korokana kemanyikanite nga tari gochoko kwa ase enchara njari gochoko muita lakini rende akaigwa nga goikanya areko bankoria endagire ya Antiochia bono ukorawa ninjira iwete feelings na emotions chiaye ekera korawa nacho aganjira omungusoria gose ebirengereri byaye bikamutanganira bikabwa okorengereri kwaye chinga kinjire okonyoranga emotions chigutanganira okorengereri kwawo wakora ebintu wacho korengereri maega ebina ibya monyorete ase chinga kichi igo aganjira the pressure okomiwa of the moment gogagera gokabwa emotions chiaye onyore kurwa litugolia moisonde gotokwanera igoro ya a daily decision okonacha gosogochora kwa wakera lituko lya moisonde twakwane tegoro ya achisira gosama deni na lituko lye goro tokaroranga ogosaba na koirania ngana ki emindo sabetibiko gochana na kubwamano ogocha kwanyoranga mangana akomereire bobe ebinte byosa betebya koreterera na kubwamano tokonyara komenyera obugima bolia obwenete komenyera bono omwanchani nganchere asante sana sibalia mogendete kundikirio on live on Facebook ngosomare chimesmes chino obwangoiga nganchere ntebenga asiri tukolia lero stewardship and instant gratification ebinto mbirokwa wote nene lakini kwaroranga chinga kichi bono igani ngwetenga nkore egento gite kwanyoranga egento kelia utagete okore chinga kichi echo ya overpower ya kobwire kubwa mono ya galire wachakire korengereria enchira otabwena yati ko rengereria umwanchani ekero togendete eyamase mwego ni ngondagete ko koerekeria ngana nere yama okay asante sana asaba ibera ni komene ibere ke mungo gya 17 ngoteberera mangana mayakigima ngelinga na ki he allowed the pressure of the moment to overpower reasoning and traded his birthright for some instant gratification. Inga aganchira ebirengererio byechinga kyechu bikagera akaonya goikoro omwando ye ase omusori lentils though he sought it diligently with the tears nonye orego saba okolera na mariga chinga kinchira okonyora ngukugani gwichinga kyechu gokogera kweyiri no na marige iri no nyore ikintu kiri kwabwenete konyora nonye kiringa nokonia omwando bono ekero tubwate omubwika n'umuya o Yesu Kristo nyuma y'emyaka 40 nyuma y'amatuke 40 samahani akabanchara akwingata
yani akingata atari kunyu atari kurikende chinga kiechi na limatayo inyeke mungo kia gatatu ika ikomi akonyora Saitani yakumuchira ilinde achaga komatema Yesu akarora matemu Ayubu na korengana arenge nonye uringo moreu kimubiri nonye kuruchingi nchere ya mulira matuke merongene tawa. So he lived his entire life denying the pleasures of sin and the gratification, and so by doing he showed that we could have power over sin too. Asingin ya koro kinga na boigo na wotoko nyara ko batoko tuara obubui igoro yebibe. He did not trade away or lose his birthright, and he invites all of us to share in being joint heirs with him. Enchirendenga ere Yesu asogote mukwaye tachieti ko ni umwando ya tachieti otiga eganga ya tachieti otiga alia bwana yatako koranga ashingi yo koligereria ebirengererio gose amangana ayo kigima aya ko makonye likigima elinde anyare ko ba kago korama mincha yoko gani kwa Nyasaye na batoko bwatia omubwikano yo tunyare ko batoko manyanga ebintu mbiro twete tokole bonaiga lakini ashingi tutanyare Ganya. Well, the experience in the Iranian Kurwa, the best the world can offer. Aye ense Iranian Kurwa asichinga kibunechi no ko sekeralia na ko tebinga ma watere maega kiro monto ga reta motu kiro monto ngo korare genteke ayana ebwe ko tali ko kora elinde kero kende kwange ago chechaliwa kwange ago sekeraliwa nga kero kende aye na watere maega to nyara kolende egento ngelinga ense na bera ko egento go kolera bonaiga kego gisane kibonaiga lakini ekiera kwa tige ko isanikia asama tukagocha na nkebuati any experience kia matuka motu ngana kiago chikoba. You got to live for yourself is the opposite of living for God. Ngakinero ko nyora matuka mange igobwe menyere ta eweka igongi wete ngore igongi wete nyoreke iga so wenge igo komenya buna kole ngano ganiti kwemenyera eweka maminja yoko momenyera Nyasaye lingana lyo maelio. The desire for instant gratification okugani ko weisanekia bono kegima is symptomatic of uncontrolled mind. Neke manyererio kie virengererio vitabwati kwelita kondo wenzi vitabwati control yende yonzi oyo no mobisa wokoganya na ko bwamono ekero bwate chinga ki bwate ndogunga long term goals kero bwate chiko amagani wento go chwikirania sama tukamutwe instant gratification otagete koroka nanga bona iga ngisane kibono iga egintu ngwete nkole bona iga egente kyo no mobisa bwa matukagocha omobisa bwe long term goals chiao na kige kogeranga yabe egintu kie korete echeche esekererio na boigo no nyena accountability ekinegintu gehuke buna amagoro igo. To delay gratification is a learned experience. Nabora gani ogo kebono ojigo chandeka gose ochandeka kebono gose odli okwego kikwa obono ochoko go kasama tukamutu kolende eyo ne principle ehine shiro ehine ngana oko na kwegera buna matuko akona gosuka na kwa mono nenginto go develop asobugma bwao. It is a life skill that helps us manage situations and pressures, especially the temptations that the world has to offer, such as borrowing money and wisely. Igo buna toka na kuligereria lesson ye engana to kwanera na ogosaba eke nebo kiranyale kogotanga ekero kwa manyirenga amangana nare oteikiri bonoiga na bakoganya ikiagara taria makweli toligo kuota nyare tigenteki mangana ina bakoganya ekero kwa manyire boigo na beko gokonya nganonye no gosaba chibesa osabe asinchire bwenerete borrowing wisely inere ngana to ereto kwa nere chumeye igaso bwengene lingana ki. The idea however is not popular in a world built on an indulge of instant reward, quick fix. Yani engani yokoganya tili engane era popular tali engana abanta bange banchite abanta batete koranga nkintagete minyoka no embono go sabe eline nyore nginte kintagete kwaro lenchira abantu bande bamenyete wate banga ingento kelina kintagete bono iga ense ya tobekire in a way
tutagete egento kurunga instant reward egento tukurunga quick fix minyoka mata abu kore egento kiri morioka na ekero kurigera internet okurigera online okurigera kirase ga okwananga get rich quick schemes chechuire. And once we have experienced instant gratification, we are more likely to choose the short-term reward again and again and again. Igo asingincho kwanyolire gukuru muchando ibwango buno kwarengereti na beko kotema yako amatemwa irinde ochake kwigotia sechinga kechu esau igo honeti umwando haya asingincho yokulikirelia instant quick fix ingento kianchanda bono ganenjira amaliga gosoka agateba ngaye na kwere no mwando na kuranje nginda gerandi akaiwo mosolia akanywa akaone patright ya mechano nele gocha kwani ebintu immediately na gukora omochando ri obwate immediately gotarengereria amatuka gochimutu iko asobwenge litukeregalia lero twakwana stewardship and instant gratification goikorengereria nga no bwate amatuka mutu otenete lingana lyo mali. Stewards of the gifts of God has given us must not fall into that trap. Abateneneli bebiewa nyasato iri. Ntobwena etiko gwa asomotego yu. Omotego bwoko likerelianga ninki mbwena eteko karabona iga elinde ndagere. Ninki mbwena eteko karabona iga elinde nyeigotie. Iga so bwenge nogotebanga nyasaye atokonye ekero togende eteko likerelia amangana ya a daily decision to make ogochora kwao wa kira bituko elinde tunyare koba togokora ekire okwancha nobo nene nobo sera bwaye bali motorigetie mbuya mono mwalimu Samuel Wisi nyanjo gurisha mochia Kansas city awonte binga mangana mbiyale kingima Abigail Ouko mbuya Teresa George Lennon Mogendio endo mwante bia simogotoka Frida Bia Suga Justin Ratemo mbiya mono kima Justice Mose kuda Fortworth mbiya mono kima Veropiashi kuro kuchinsa mochi Angong awaende tukutorigere na gosusini wa mbiya mono kima iga so wengeli tukuli ala yaro igoto kwa narangana ki okogania wechinga chinga kiechi nogane tiegento gete nga kiura nyare o balance nga kiura nyare korengereria amatukale mutu otige korengereria ebinto bikoko konya chinga kiechi gabona iga yani otagete bona iga engombe bole bono enyore moli bona iga okame bona iga amabera yarurane bona iga ando yali kigima ahitali konyare kana iko goika tunyare nga tomanye nga is a land experience omwana iborwe ogoseka obwata amaino omereta chimbuche omereta chinderu abantu bagotama ekiagera it is something that is unexpected iko ekero obugimobo injira bwato bekire no gotonga na beko nyarekana obe onyore binto bono kegima na kiko kera scheme chire everywhere online everywhere kiro montago na kolika akoko tebinga ki get rich quick scheme sinchire gaiga bantabange tuwa wase trap yo kwangenda wakabeza na madeni watebanga bono wonta gete gotiringa bono igakigima ekiagera enjiro korora mangana hokorekana nelinga omuchando yombone gambwene teko yakora akuyukora asante sana tigankolera abu Lennon Mogendio endo kuruchinsa mochia kange mu Nairobi biyo mono keima James Janet James igago tebanera ya goligire kuinsa mochia Nairobi Kenya na nchire nkwane yo Patience Pace in Nairobi Florence Mogako Kao biyo mono na isisini kwa kuruchinsa mochi chia chinse mochiria chia Nairobi boigo ekerongoligire lia Ronald Ogechi Peter Mogonchi biyo mono kimaro ni bondigi biyo mono Nyarike Dennis tingo banyana ya sogoto mbiyo mona sogo turikire chinga ke chapono mabembo waso sopono wa Franklin Nyabati Meroka kuruchinsa mochi Ohio sante sana Kefa Obanchi onchiri kuinsa mochi Massachusetts mbiyo mono ke mana ya yago susini wa Clary Kevin kuruchinsa mochi Nairobi lista nyaringo kuruchinsa mochi New Jersey boigo Simon Mbogo tingomanya sogo toka boigo kurukwanga Widen Ratemo na kurujingo gochia Nairobi mbiya mono keima Samuel Onyimbo Makori na omalio oyo minto igakurukwanga Pira Makori Wycliffe Nyambweke gende yago susini wa ime ya AGR Live na negeni renga mwasisini we no morobelio yo togerete na megeli wete chume
chinga kichama kwa bani nkwanere living within your means kwe komenya korengana no kunyara kwao tiga komenya enjira otali kunyara tiga komenyera ubugima bw'abande menyera ubugima bwao eneli ngana turakwane chinga kichama roba ekiagera yaroka rirenga igo tokobeterirwa tomenye buna abantu bande batagite igo tokobeterirwa tomenye buna korengana ensi yekire ego tubeka no yentoli kunyara kweka chinga kiecho amo tagetengere komenta ko sincera lakini chinga kinchi ko nganchira nkolera ali tukulia lero mana naba sini litukelirie 13 somutinyo gatatu magenda go sisiniwa na samange nyore update kurukwa AJR live gusaba gushi Global Radio nena banene nali kirega abu enambe yo 712 770 7847 enambe yo 7127707847 onyerangerie chinse meronge bine nanye nabo totegerana na gotonyora asembeo nabo igo ngokomanyanga abagusi Global Radio gero online chinse meronge bine nanye as www.abagusiglobalradio.com elinde onyale ko bago gotonyora chinsa emeronge bine nanye na omoyalium okero kwenda se Play Store na tabetenga omuntu orosiri app ende chirete yitu unyerukire eliete eli na bago tonyora pad ororo gokurigia bagusi lakini igere buya oligie app elikire AGR live gose abagusi Global Radio okoliga AGR live buniliete elikire ga online AGR live elindo totegere I am Mzalendo tigana mangana inga kuru Somalia you're watching from Arlington Lennon Mogondi ando Mzalendo asante sana Judy Masoti mbia mono kengumo Miti Douglas meja kuru jinsa Russia asante sana igo tegere na kuligiria abagusi Global Radio samange sisi ni wamalieta na Jeremiah Orina